Kau Yesus Tuhanku, palas kegeluhanku, roh aku ngadap manbandu. Tegulah min aku ibas lani geluku, lah ulah celus nahengku. Dengkehkan sorangku erlabu oh Tuhan, ngendeskan pingko-pingkoku. Alami min salah dosaku oh Tuhan, lah atan bas kini ulin. Kau Yesus Tuhanku, sampati min geluku, alami Tuhan dosaku. Lakaplit terligen ibas adep pendu, karina salah lepaku. Dengkehkan sorangku erlabu oh Tuhan, ngendeskan pingko-pingkoku. Alami min salah dosaku oh Tuhan, lah atan bas kini ulin. Perpulungan sekeliling Tuhan, ope dengan si bagikan kata di bata, mari si pebulat dukurta, ras kita artoto kita. Bapa sini surga, ikatakan kami bujur man bandu, ibas wari enda, ate kami ngorati karena katandu. Ajari pengasup kami, galah arah kata si bagikan kami, ngasup kami ngantu sisa ras ngangkaisa. Ibas Yesus Kristus, kami ngursikap megi katandu, reh artoto kukam. Amin. Kekalangan Tuhan, kata di bata si jadi renungan man banta, ibuat ibas kitab Joel 2, ayat 10:2 10 telu. Bagenda kata di bata, pendilo lako pekena kegeluhan. Nina Tuhan, genduari jeralah kam, dahilah aku alu erpuasa dengan tangis, janah erceda ate. Bahan maka pusuh si getem encidahkan ate du ceda. Adi wisnu saja ngencai caing kendu, lakap bias. Jeralah kempak Tuhan di batandu, ia melias dengan dem perkuah ate. Ia persabar jana tetap icikepna padanna. Tetap bianggit ngalemi dosandu, jenari lakam iukumna. Kekalangan Tuhan, terjeng penggenta hibas kitab Joel 2, ayat 10:2 10 telu. Shalom mejuah-juah man bantakrina. Kekalangan Tuhan, kata di bata si jadi renungan man banta, wari enda cukup menarik akap kami ngerana karena jera. Lihat sada ilustrasi, entah mungkin gogi harus ursi bagi makna nalah ibu karya ilustrasi enda. Makana sekali jadi li skala pinangko si Athena bertobat tapi jera. Ijumpai nama pandita nina. Pandita, aku
bertobat kelateku. Derbi kutang koka sada manuk nina pinangkondai. Uga harus kubahan. Makanan nina pandita dain jawab sa. Adi bage mahuli kelukurndu. Ulihkanlah manuk enandai. Tanda nakam jera tapi bertobat. Makanan nina pinangkondai. Oh, adi bage ngomea bandu saja lagi manuk enandai. Nina pinangkondai. Maka bangku nina pandita. Ulihkan saja kupunana. Nina pandita dai. Rahma pinangkondai jawab sa. Adilah kari iyang git ngalu kenca. Uga dagi harus kubahan. Nina pandita dai ngata kenca ka mulihi. Adilah kari halu kena. Baba mulih asuhi. Bagaimana pandita dai. Makana rahma pinangkondai sekali narik kata kena. Ngomea bandu saja manu Nina ka mulihi man pandita dai. Maka pandita dai pengata kenca. La aku git ngalu kenca. Adi bagian indu mulih aku nina pinangkondai. Mulih ma pinangkondai. Mulih ka pandita dai. Sehrumah sengget pandita dai. Ngo bene manuk nasada. Handi kau atena. Manuk kundai kepekin si tangko pinangkondai. Ate pandita dai. Kekalengan Tuhan kai maksud kami arah ilustrasi si isakan kami. Bahwa si pertama lebih pinangkondai memang gulik surah-surahana MK bertobat. Tapi lah ya terus terang bahwa manuk si tangko nandai MK manuk pandita. Seri bagi bahan ora tenta ibas kitab Joel wari enda. Tuhan ngerana kubangsana. Jeralah kam dahilah aku. Kepekan kekalengan Tuhan. Adi gundari ngatakan jerae lab cukup ibas kata-kata saja. Tapi butuh ibas aksi si tulus. Ras terus terang. Man Tuhan. Adi pernah si bagi istilah Kristen tomat nina. Masukna Kristen tomat. Ya Kristen yang tobat. Tapi kumat. Artinya kekalengan Tuhan. Melalakel ngatakan tobat. Tapi ulihikan ngekuman. Berbalik tetap kepada dosa. Melala perbaharan sila uli. Ikatakan ngetobat. Tapi tetap kumat. Tetap tidak konsisten. Uli-ulihi dengan lalap kuman. Silangan na ati dibanta. Bagaimana ku bangsa Israel enda? Makana ugakel situhuna maka bangsa Tuhan arah Joel ndai iturikan bahwa pusuh ndu si getem cidahkan atendu ceda adi uwis du saja ngenca icaingkan du lakap bias. Artinya jeraela bias ibas kata-kata. Tapi butuh ketulusan hati man Tuhan. Ras butuh aksi. Warienda renungan tawarienda. Ingatkan mulihi man banta. Ada memang surah-suranta berbalik arah. Simla mahuli ku mahuli man Tuhan. Mari dahi Tuhan alu tulus. Janape te kita. Asa ngasup asa gegehta. Rekrutkan kata nandai. Makana pusuh tanggo ceda. Arkitekin sila uli. Makana berbalik arah kita. Kusi mahuli. Kusi ngena hati Tuhan. Enam si jadi surah-surah Tuhan. Tuhan tetap si masuk-masuk ke tenda. Si pengasup kita dalam kenca. Amin. Ras kita toto. Bapa sini surga bujur Tuhan. Kata andunggo bagikan kami. Ajari pengasup kami. Guna mendalankan kata andung. Amin.